Jan Kochanowski, Pieśń świętojańska o sobudce. Gdy słońce raka zagrzewa, A słowik więcej nie śpiewa, Sobudkę jako czas niesie Zapalono w czarnym lesie. Tam goście, tam i domowi Sypali się ku ogniowi. Bąki zaraz troje grały, A sady się sprzeciwiały. Siedli wszyscy na murawie. Potem wstało sześć par prawie. Dziewek jednako ubranych i belicą przepasanych. Wszystki śpiewać nauczone, w tańcu także niezganione. Więc koleją zaczynały, a pierwszej tak począć dały. Panna pierwsza. Siostry, ogień napalono, i placu nam postąpiono. Czemu sobie rąk nie damy, a społem nie zaspiewamy? Piękna nocy, życz pogody. Broń wiatrów i nagłej wody, dziś przyszedł czas, że na dworze mamy czekać ranej zorzy. Tak to matki nam podały, same także z drugich miały, że na dzień świętego Jana zawżdy sobudka palana. Dzieci, rady mej słuchajcie, ojcowski rząd zachowajcie. Święto niechaj świętem będzie Tak bywało przed tym wszędzie. Święta przed tym ludzie czcili. A przed się wszystko zrobili, a ziemia hojnie rodziła, bo pobożność Bogu miła. Dziś bez przestanku pracujem i dniom świętym nie folgujem, więc też tylko zarabiamy, ale przed się nic nie mamy. Albo nas grady porażą, albo zbytnie ciepła karzą. Co rok słabsze urodzaje, a zła drogość za tym wstaje. Pracuj we dnie, pracuj w nocy, prózno bez pańskiej pomocy. Boga dzieci, boga trzeba, Kto chce syd być swego chleba. Na tego my wszystko włóżmy, A z sobą sami nie trwóżmy. Wrócąć się i dobre lata, Jeszczeć nie tu koniec świata. A teraz ten wieczór sławny, Święćmy jako zwyczaj dawny, Niecąc ognie do świtania, Nie bez pieśni, nie bez grania. Panna druga. To moja nawiętrza wada, Że tańcuję bardzo rada. Powiedzcież mi, me sąsiady, jest tu która bez tej wady? Wszystki mi się uśmiechacie, podobno ze mną trzymacie. Postępujmyż tedy krokiem, aleć nie masz jako skokiem. Skokiem taniec nas nadniejszy, a tym jeszcze pochodniejszy. Kiedy w bęben przybijają, same nogi prawie drgają. Teraz masz czas, umiesz lico, mój nadobny bęben nico. Wszytka tu wieś siedzi w koło, a w pośrodku samo czoło żeby też tu tanie była, która twemu sercu miła, każesz li, wierzyć będziemy, aleć insze rozumiemy. Pomóż o to dobrej rzeczy, a nasz taniec jej napieczy. Owa najdziesz i w tym rzędzie, coś za wszytki płatna będzie. Ja się nie umiem frasować. Toż radzę drugim zachować, Bo w trosce człowiek zgrzybieje, pierwej niż się sam spodzieje. Ale gdzie dobra myśl płuży? Tam mi zdrowie lepiej służy a choć drugi zajdzie w lata i tak on ujdzie za swata. za mną za mną piękne koło opiewając mi wesoło a ty się czuj czy ja kolej nie masz limię wydać wolej Panna trzecia za mną za mną piękne koło opiewając mi wesoło czuję się że moja kolej a ja nie mam wydać wolej sam ze wszystkiego stworzenia Człowiek ma śmiech z przyrodzenia, inszy wszelaki zwierz niemy, nie śmieje się, jako chcemy. Nie ma w swym szaleństwie miary, kto gardzi pańskimi dary, a bodaj miał płakać siła, komu dobra myśl nie miła. Śmiejmy się, czy nie masz czemu, śmiejże się, przynajmniej temu, że nie mówiąc nic strefnego chcę po was śmiechu śmiesznego. Wystąp ty, coś ciągnął kota, a puść się na chwilę płota. Uchowa cię dziś Bóg szkody, bo tu opodal do wody. Ciągnie go drugi na suszy. Tobie trzeba aż po uszy, Nieboże mój, kto cię zbłaźnił, żeś tak srogie zwierzę draźnił? Nie znasz ludzi, co przed kotem pierzchają na wietrznym błotem? A na jego głos straszliwy ledwe drugi będzie żywy. Głaszcz na nim jako chcesz skórę. On przed się ogonem wzgórę. Zły z nim pokój, gorsza zwada. Jeszcze i dziś strach sąsiada Czasem też i z dachu spadnie, a przed się na nogi padnie i chłop foremniejszy bywa, gdzie kot wełbie przemieszkiwa. A to jako w nim szacować, że umiej praktykować? A to tak wieszcza tyja, że się zawżdy na deszcz myja. Więc słowiec niepospolity, a w swych sprawach dziwnie skryty. Ktemu rzadko uśnie w nocy, ale ufa zawsze mocy. Kocie, wszystko to do czasu. Strzeż wilka, wyszczekać z lasu. A może być i w tym stadzie, Co już myśli o zakładzie. Panna czwarta. Komu jak kwiateczki rwała, A ten wianek gotowała? Tobie miły, nie inszemu, Któryś sam mił sercu memu. Włóż na piękną głowę twoją, Tę rozkwitłą pracą moją, A mnie samę na sercu miej, Toż i o mnie sam rozumiej. Żadna chwila ta nie była, żebych cię z myśli spuściła, i sen mię pracę nie zbawi. Spię, a myślę by najawi. Tę nadzieję mam o tobie, że mię też masz za co sobie, ani wzgardzisz chucią moją, ale mi ją oddasz swoją. Tego zataić nie mogę, co mi w sercu czyni trwogę. Wszystki tu wzrok ostry mają, i co piękne, dobrze znają. Przebóg, siostry o to proszę. Niech tej krzywdy nie odnoszę, bym ją, która w to tknąć miała, o com się ja utroskała. O wszelaką inszą szkodę łacno przyzwolę na zgodę, ale kto mią w miłość ruszy, wiecznie będzie krzyw mej duszy. Panna piąta. Zwierzęć się, gromado moja, nie mam przed szymkiem pokoja. Zatrzewik mi zastępuje, a powiada, że miłuje. Szymku, by to prawda była, dobrze bych Bogu służyła. Ale ty rad z ludzi szydzisz, zwłaszcza gdy prostaka widzisz. Tobie to wolno samemu, ale wierę nie inszemu, bo ty z tym nadobnie umiesz, a gdzie kogo tknąć, rozumiesz. I którażby nie szła rada za tak gładkiego sąsiada, podaj, że jej kęs nadzieje, a lić się już moja śmieje. I samam tak głupią była, żem ci też kiedy wierzyła. Dziś już nic i pókim żywa, znam cię ziółko, żeś pokrzywa. Ze mną sobie rzecz znajdujesz, drugiej nogę przystępujesz. Odpuść mi, silnyś przechyra, a ja z takim nie mam mira. Nie sprawuj, że się przez miarę, boć zaś ludzie dadzą wiarę, a mało sobie poprawisz, że mię w nieprawdzie zostawisz. Panna szósta Gorące dni nastawają, suche role się padają, polny świercz, co głosu staje, gwałtownemu słońcu łaje. Już mdłe bydło szuka cienia I ciekącego strumienia I pasterze chodząc za niem Budzą lasy swoim graniem Żyto się w polu dostawa I swoją barwą znać dawa Iż już niedaleko żniwo Miej się do sierpa co żywo Sierpa trzeba o ziminie Kosa się zejdzie jarzynie A wy młodszy noście snopy Drudzy układajcie w kopy Gospodarzu nasz wybrany, ty masz mieć wieniec kłosiany, gdy w ostatek zboża zatnie, krzywa kosa już ostatnie. A kiedy z pola zbierzemy, tam dopiero odpoczniemy, dołożywszy z wierzchem broga. Już więc dzieci jedno Boga. W ten czas, Gościu, bywaj u mnie, kiedy wszystko najdziesz w gumnie, a jeśli ty rad odkładasz, mnie do siebie drogę zadasz. Panna siódma Prózno cię patrzam w tym kole. Twoja miły rozkosz pole, a raczej zwierz leśny bijesz, niż tańcujesz albo pijesz. Ja też bym na bardziej chciała. Trudno bym się zdobyć miała na lepszą myśl, bo po Tobie serce zawsze tęskni sobie. Wolałabym też tymczasem, gdziekolwiek pod gęstym lasem, użyć z Tobą towarzystwa, pomogę ja i myślistwa, czego miłość nie przywyknie. Już ja trafię, gdy pies krzyknie Gdzie zajeżdżać zającowi, mając charty pogotowi A kiedy rzucisz sieć długą jeślić się swoją posługą Ni więcej nie przygodzę Niech za tobą smycz psów wodzę Żadna gęstwa, żadne głogi Nie przekażą mojej drogi Tak lato jakoś szerzogę Przy tobie ja wytrwać mogę Albo mój myśliwcze tedy Pokwap się do domu kiedy Albo mnie ciężko nie będzie Ciebie naszladować wszędzie Panna ósma Pracowite woły moje Przy tym lesie chłodne zdroje I łąka nieprzepasiona Kosą nigdy nie sieczona. Tu wasza dziś pasza będzie A ja, mając oko wszędzie Będę nad wami siedziała I tymczasem kwiatki rwała Kwiatki barwy rozmaitej które na łupce obszytej Usadzę w nadobne koło I włożę na swoje czoło Tak dziewka jako młodzieniec Nie proś mnie nikt o mój wieniec Samam go swą ręką wiła Sama go będę nosiła Dałam wczoraj taki drugi Będzie mi go żal czas długi Bo mię zaraz pobrać dano Czego mi czynić nie miano Pracowite woły moje Wam płyną te chłodne zdroje Wam kwitnie łąka zielona, kosą nigdy niesieczona sieczona. Panna dziewiąta. Ja śpiewam, a żal zakryty. Mnoży we mnie płacz obfity. Spiewa więzień okowany, Tając na czas wnętrznej rany. Spiewa żeglarz w cudze strony, Nagłym wiatrem zaniesiony, I oracz ubogi śpiewa, Choć od pracej aż omdlewa. Spiewa słowik na topoli. A w sercu go przed się boli, Dawna krzywda mocny Boże, Iż z człowieka ptak być może, Nadobnać to dziewka była, Póki między ludźmi żyła. Toż niebodze zawadziło, Bo każdemu piękne miło. Zły, a niewierny, pochańcze, Zbójca własny, nieposłańcze, Miawszy odnieść siostrę żenie, Zawiodły się w leśne cienie, Prózność jej język urzynał, Bo wszystko coś z nią poczynał, Krwią na rąbku wypisała, I smutnej siostrze posłała. Nie wymyślaj przyczyn sobie, Pewnać już sprawa o tobie, Nie składaj nic na zwierzchciwy, chciwy, Umysł twój krzyw niecnotliwy. Siadaj za stół, jeśliś głodzien, Nakarmią cię czegoś godzien, Już ci żona waży syna, Nie przejednanać to wina. Nie wiesz, królu, nie wiesz jaki, Obiad i co za przysmaki, Na twym stole ach łakomy. Swe ciało jesz niewiadomy. A gdy go tak uraczono, głowę nawet przyniesiono. Temu czasza z rąk wypadła, język zmilknął, a twarz zbladła. A żona powstawszy z ławy: Coć się zdadzą te potrawy! To za twą niecnotę tobie, zdrajca mój, synowski grobie! Porwie się mąż ku niej za tym, a lić nasz dudkiem czubatym, sama się w jaskółkę wdała, oknem łając poleciała a ona, niewinna córa, obrosła w słowicze pióra i dziś wdzięcznym głosem cieszy, kto siękolwiek w drogę śpieszy. Chwała Bogu, że te kraje niosą insze obyczaje, ani w Polszcze jako żywy zjawiły się takie dziwy. Jednak ja mam, co mię boli, aby dziś nie ludziom kwoli, co śpiewam, płakać bych miała, acz me pieśni płacz bez mała. Panna dziesiąta Owa u ciebie, mój miły, me prośby ważne nie były. Próżno mia łzy wylewała i żałosnie narzekała. Przed ty w swą drogę jechał, a mnieś nieszczęsnej zaniechał w ciężkim żalu, w którym muszę wiecznie trapić moją duszę. Bodaj wszystkich mąk skosztował, kto naprzód wojsko szykował i wynalazł swoją głową strzelbę srogą, piorunową. Jakie ludzkie, głupie sprawy! Szukać śmierci przez bój krwawy, a ona i tak, człowieczy, upad ma na dobrej pieczy. Przynajmniej by mi w potrzebie wolno stanąć wedla ciebie. Przywykłabych i ja zbroi, bodaj przepadł, kto się boi. Jednak ty tak chciej być śmiałym, jakoby się wrócił całym, a nie daj umrzeć mnie smutnej w płaczu i w trosce okrutnej. A wiarę coś mi ślubował pomnij, abyś przy tym chował. Tę mi przynieś, a sam siebie. Dalej nie chcę nic od ciebie. Panna jedenasta w Skrzypku, by w tej pięknej rocie Usłyszeć, co o Dorocie, Weź mi gęśle, jakoć miła, A zagraj, nie myśląc, siła. Nieprzepłacona Doroto, Co między pieniędzmi złoto, Co miesiąc między gwiazdami, Toś ty jest między dziewkami. Twoja kosa rozczosana, Jako brzoza przeodziana. Twarz jako kwiatki mieszane, leliowe i różane. Nos jako sznur upleciony, czoło jak marmur gładzony, brwi wyniosłe i czarnawe, a oczy dwa węgla prawe. Usta twoje koralowe, a zęby szczere perłowe, szyja pełna okazała, piersi jawne, ręka biała. Serce mi zakwitnie prawie przy twej przyjemnej rozprawie. A kiedy cię pocałuję, Trzy dni w gębie cukier czuję, W tańcuś jak jedna bogini, A co cię skuteczniejszą czyni, Nie masz w tobie nic hardości, Co więc rzadko przy gładkości, Ty meś ludziom wszystkim miła I mnieś wiecznie zniewoliła, Przeto cię me głośne strony Będą sławić na wsze strony. Panna dwunasta wsi spokojna, wsi wesoła. Który głos Twej chwale zdoła Kto Twe czasy, kto pożytki Może wspomnieć zaraz wszytki Człowiek w Twej pieczy uczciwie Bez wszelakiej lichwy żywie Pobożne jego staranie I bezpieczne nabywanie Inszy się ciągną przy dworze Albo żeglują przez morze Gdzie człowieka wicher pędzi A śmierć bliżej niż napiędzi Najdziesz, kto wpłat język dawa, A radę na fund przedawa. Krwią drudzy zysk oblewają, Gardła na to odważają. Oracz pługiem zarznie w ziemię, Stąd i siebie i swe plemię, Stąd roczną czela ci wszytek, Opatruje swój dobytek. Jemu sady obradzają, Jemu pszczoły miód dawają, Nań przychodzi z owiec wełna i zagroda jagniąt pełna. On łąki, on pola kosi, a do gumna wszystko nosi. Skoro też siew odprawiemy, komin w koło obsiędziemy. Tam już pieśni rozmaite, tam będą gadki pokryte, tam trefne plęsy z ukłony, tam cenar, tam i goniony. A gospodarz wziąwszy siatkę, idziem rokiem na usadkę, albo sidła stawia w lesie, jednak zawsze co przyniesie. W rzece ma gęste więcierze, czasem będą ryby bierze, a rozliczni ptacy w koło ożywają się wesoło. Stada i grają przy wodzie, a sam pasterz siedząc w chłodzie, gra w piszczałkę proste pieśni, a faunowie skaczą leśni. Za tym sprzętna gospodyni o wieczerzej pilność czyni, Mając doma ten dostatek, że się obejdzie bez jatek. Ona sama bydło liczy, Kiedy z pola idąc ryczy, Ona i spuszczać pomoże, Męża wzmaga, jako morze, A niedorośli wnukowie, Chyląc się ku starszej głowie, Wykną przestawać na male, Wstyd i cnotę chować wcale. Dzień tu, ale jasne zorze Zapadłyby znowu w morze, Niżby mój głos wyrzekł wszytki, Wieśne w czasy i pożytki.